Et là, je reçois cette belle Mercedes ce matin au garage en remorquage. Soi-disant, il y a un bruit sous le moteur. Le moteur qui tape, le client quoi, qui sait les injecteurs. Et là, quand je tire la jauge d'huile, ça sent pas bon. Pas une goutte d'huile dans le moteur. Là, j'enlève le cache moteur. On va refaire déjà le niveau d'huile. On a le niveau d'huile. Maintenant, on va démarrer le moteur. Ça tape les amis, ça tape. Donc vous avez vu comment ça tape. Donc pour moi, c'est pas un injecteur.